saking tèmor asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Ayo, col, ayo. Nah. Ayolah, menang mèra. Menang mèra. Menang lèk-kolèk. Iyâ, pengalih kalau kiri ya lele. Nggak bisa. Aturannya sudah begitu. Ayo, coba. Torè. Torè, gol basa nomor 3, basa nomor 4. Nomor 3, bola anak balap, ghâdhuwânna Bapak Edi. Pamekasan, bâdâ Mungking Bârâ' asal Lèmpang Mèra, amoso nomor 4, bola liar, ghâdhuwânna Davin, Belega Bangkalan, bâdâ Mungking Tèmor asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Lepasan. Anak balap amoso bola liar. 5 amoso nomor 6 Mimpi Manis amoso Sudawirang. 7 amoso nomor 8 Raja Gunting amoso Kanjeng Mami. Mari, Pak. Ayo, mèra siap, potè. Cul. Ada tanah cak lecak orang. Tapi dah ada, itu ada. Barè bola liar, iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 3 anak balap ghâdhuwânna Bapak Edi, Pamekasan. Barè bola liar, lepas dulu bola liar. Sebagian nomor 5, amoso nomor 6, terpengadep nomor 5, Mimpi Manis, ghâdhuwânna Sutrisno, Kades Dasok, Sumenep, bâdâ Mungking Bârâ' asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 6 Sudawirang, ghâdhuwânna Haji Durrahman, Pamekasan, bâdâ Mungking Tèmor asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai bingkaya nomor 7, amoso nomor 8, nomor. Yang siap juga 11 amoso nomor 12, nomor 11 kosong, 12 iyâ col kadhibi', Bunga Desa amoso. Bunga Desa iyâ col kadhibi'. Torè, Pak. Mimpi Manis, P Sudawirang. 40. 30. Èter du kalè. Èter du kalè, yo. Sè kala menang, sè menang kala. 10, 9, 8, 7, 6, 5, cul. Sè kala menang, sè menang kala. Arè tako' kèdhing sapa mèmè ngala' bâbâ kabbhi rèya. Bâdâ sè kencang full cheer, ya. Full awak. Iyâ, Salèmpang Mèra sè menang. Berarti nomor 5 kala. Nomor 6 menang. Sebagian nomor 7 amoso nomor 8, nomor 7 Raja Gunting, ghâdhuwânna Amir Pamekasan. Bâdâ Mungking Bârâ' asal Lèmpang Mèra, amoso nomor 8 Kanjeng Mami, ghâdhuwânna Haji Edi Sampang, bâdâ Mungking Tèmor asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Awas. Torè ghi' bâdâ 3 mennit ghi'. Ah, mèra siap. Ayo, Kanjeng Mami. Kanjeng Mami. Biasana nyapa hambatan baru apa Kanjeng Mami. Jhâ' molè. Bâdâ rèng akoto è budi, pas 50 jhâ' molè. Tarekat. 1 menit tersisa sekarang. 61 mundur. 50. 40. Tarik. 30. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, tuh. Iya. Iya, Salembang Moto sè mennang. Nomer 8, Kanjeng Mami. Ketun Haji Edi Sapa. Sebagian Bulbul nomer 9, Eyocol Kadibi nomer 9. Ketun Dandi Pamekasan, bâdâ mungkin bâdâ Salembang. Tiga Jaya. Amoso nomer 10, kosong. Ya, Eyocol Kadibi, kapan? Full B pertama. Sebagai BK juga Eyocol Kadibi, nomor 11, amoso nomor 12. Ayo, siap nèka, pon jhâ' lebur polè. Adal, Cul. Barè, Jonathan, napa bâbâ? Ayo, siap, barè. Coba, no. Loh. Anèka mon ollè lotre bebas, nggak anèka la, kenapa? Patè ka bâdâ pèra' sampè' taburu ka potè. Bapak ya, terima kasih. Berarti nomor 9 kalah. Nomor 10 menang. Wah, mereka 11 nèka jhughân Eyocol Kadibi, nomor 11 kosong, nomor 12 Bunga Desa, Ghâdhuna Imam Ampet Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor Asalèmpang Potè, anèka Eyocol Kadibi. 3 menit dimulai dari sekarang. Bunga Desa. Siraki Vika nomor 13, amoso nomor 14, nomor 13 Kuda Terbang, amoso nomor 14 Iming-Iming, Yuda Kakang Pamekasan. Terakhir, 15 16, nomor 15 Layar Angkasa, Ghâdhuna Kades Rang Perang Laok Pamekasan, amoso nomor 16 Mawar Tedung. Mawar Tedung ini kerabân malolo. Corona, oh, nèka. Ya, satèya PMK kerabân polè, arapa ta' buru ka kocèng. Bâgi lo' buru ka sampè, aganggu ka tangkassa, boy. Teppa' ka penyakit pampaan ongghu. Ghulâ-ghulâ bâdâ penyakit hati. Malolo bisa nyuting bâgina anu, jârèya. Bâgina ber-youtuber, jârèya. Atas bâbâ, katon. Ayo. Bapak Gia, terima kasih. Berarti nomor 12 kalah. Nomor 11 menang. Iya, langkong. Terus, ya, menang merah. Sebagai nomor 13, Kuda Terbang. Bâdâ Mongking Bârâ' Asalèmpang Mèra. Amoso nomor 14, Iming-Iming. Ghâdhuna Yuda Pamekasan. Bâdâ Mongking Tèmor Asalèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai Minggu nomor 15 amoso nomor 16. Nomor 15 Layar Angkasa. Ghâdhuna Kades Rang Perang Laok Pamekasan. Amoso nomor 16 Mawar Tedung. Ghâdhuna Bapak Iqbal Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Full C, ya, siap-siap 1 menit. Ayo, Pak Budi, Mas Bodeng. Mon nyolong Pak Budi, ghulâ pas gede, Pak Budi. Cul. Itu juga ada, kan? Ya, mana sè kalah menang, sè menang kalah. Tako' ka sè kemmer, ya. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul, sè kalah menang. mennang, sè mennang kala. Iyâ, Salempang Mèra sè mennang. Berarti nomor 13 kala, nomor 14 mennang. Iyâ, terus samangkèn nomor 15 amoso nomor 16, nomor 15 Layar Angkasa. Mungkin bârâ' Salempang Mèra. Layar Angkasa. Amoso nomor 16 Mawar Tedung. Ghâdhuwânna Bapak Iqbal, Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor, Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Regal, 50. Tarè. 40. 30. Cul. Arapa è tèmor, è? Iyâ, Salempang Mèra sè mennang. Nomor 15 Layar Angkasa. Ghâdhuwânna Kades Rang Pèrang Lao' Pamekasan. Samangkèn full C, tarèghâl full bâgiyân jur-ajurâ. Anèka bâgiyân sampè' jur-ajurâ. Samangkèn nomor 17 amoso nomor 18, nomor 17 Anak Lintas ghâdhuwânna Haji Majid. Bâdâ Mongking bârâ' Salempang Mèra. Amoso nomor 18 Angin Ribut ghâdhuwânna Abim Tarjun Sabang. Bâdâ Mongking Tèmor, Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapaghi bingkè nomor 19 amoso nomor 20. Cul. Iyâ, Salempang Mèra sè mennang. Nomor 14 Anak Lintas ghâdhuwânna Haji Majid. Samangkèn nomor 19 amoso nomor 20. Nomor 19 Balap Setan ghâdhuwânna Rehan Abad Pamekasan, bâdâ Mongking bârâ' Salempang Mèra. Amoso nomor 20 Dracula Sakti ghâdhuwânna Haji Mahrus Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor, Salempang Potè. Bulân 9, tangghâl 25 bulân September. Ta' onèng manabi tempat, napa è ka'dinto tempat, napa neng stadion laèn, dhân kaulâ ta' onèng. Kan jhât kaulâ nèka. Cul. Iyâ, Salempang Potè sè mennang. Nomor 20 Dracula Sakti ghâdhuwânna Haji Mahrus Pamekasan. Nomor 22, nomor 21, Tanpa Nama, ghâdhuwânna Gafir, bâdâ Mongking bârâ' Salempang Mèra, amoso nomor 22, Joker, ghâdhuwânna Nindi Haji Ari Podai Sumenep, bâdâ Mongking Tèmor, Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Waktu 2 menit tersisa, 1 menit untuk pelepasan. 60 detik saya hitung mundur. 50. 40. Merah siap. Merah siap. Ayo, Potè. 30. Pamekasan bâdâ bungking bârâ' asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 24 Joker balap ghâdhuna Bagas. Pamekasan bâdâ bungking tèmor asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Aduh. Nomor 2. Torè, Pak. Bagus Mèra. Ayo, Potè. Joker balap. Ayo, Joker balap. Balap Joker. Joker balap. Bagus Mèra. 1 menit bisa sekarang. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, cul. Sè kala menang, sè menang kala. Maso' di Jemaah Rezeki, deh. Iyâ, Salèmpang Potè sè menang. Berarti nomor 24 kala, 23 menang. Terakhir semakin babak kedua, golongan kala nomor 2.